צוזאמען די גמרא דף ט' עמוד א', ואמר רב יהודה אמר רב, צוויי שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש שליחות sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. מ'האט גערעדט וועגן הלכות שחיטה פון אמר פון רב יהודה אמר רב, גייט די גמרא צוברענגען נאך אפאר הלכות פון רב יהודה אמר רב. און ואמר רב יהודה אמר רב, תלמיד חכם, even though ער קען די עיקרי הלכות, ער איז נישט busy בדרך כלל עניני מלאכה, אבער איז כדאי צריך שילמד שלושה דברים ער זאל קענען דריי הלכות. number one כתב, פשוט לערנט מען, ער זאל האבן א חתימה, ער זאל וויסן ווי אזוי צו sign ען, ער זעצט זיך אוועק ביי דין תורה אדער ער זאל וויסן ווי אזוי צו sign ען א עדות'שאפט, א צעטל וועגן עדות'שאפט, זאל ער וויסן ווי אזוי צו sign ען. so בימי חזל, לאמיר געדענקען, איז די עיקר לימוד געווען בעל פה. די גמרא זאגט אין גיטין אז ס'איז מעגליך אמאל אפילו אין בית דין שבירושלים אז ס'איז געווען דיינים וואס האבן נישט געוואוסט ווי אזוי צו מאכן א חתימה. ס'איז געווען גרויסע תלמידי חכמים, זיי האבן באקומען פון זייערע רעביס, אבער שרייבן איז נישט געווען נוגע. אבער מיט דעם אלעם איז נאך אלץ שווער, פרעגן ראשונים אז מ'האט נישט געוואוסט וויאזוי צו מאכן א חתימה, ווער ווייסט וויאזוי צו מאכן א חתימה? so דער מאירי שרייבט, מ'רעדט נישט וועגן די עצם כתיבה, נאר ער זאל האבן א שיינע, ס'איז א ענין א דיין זאל האבן א שיינע חתימה, איך האב נישט פארשטאנען פארוואס ס'דא פארשידענע דיינים וואס מאכן ספעסיפיק, ס'געווען איינער פון בארא פארק האט א signature וואס איז נישט מעגליך נאכצומאכן. ס'איז זייער שווער, קען זיין פשוט פאר דעם אז מ'זאל עס נישט קענען נאכמאכן טאקע, but על כל פנים ס'איז כדאי עס זאל זיין א שיינע חתימה. דער רשש שרייבט אז מ'רעדט דא וועגן די כתיבה פון סתם, מ'זאל וויסן וויאזוי צו שרייבן מזוזות, ספר תורה, מזוזות און תפילין. אנדערע זאגן אז אם לא הרבה תלמידי חכמים ווייסט וויאזוי, מ'זאל פשוט וויסן ווי צו שרייבן שטרות, agreements, זאל מען וויסן וויאזוי צו שרייבן צו א שטר כתובה, whatever ס'איז דא די שטרות, מ'זאל וויסן די זאכן וואס מ'דארף שרייבן. number two, שחיטה, ער זאל וויסן וויאזוי צו שעכטן אליינס, נישט גענוג ער זאל קענען די הלכות, נאר ער זאל וויסן וויאזוי צו שעכטן, און ער זאל נישט ווערן דערשראקן ווען ער שעכט, זאל ער נישט, זאל נישט אנכאפן א שוואכקייט, ער זאל זיין צוגעוואוינט צו שעכטן. number three, מילה, טאמער טרעפט ער זיך אויף א פלאץ וואו עס איז נישטא קיין מוהל, זאל ער וויסן וויאזוי צו מאכן מילה. ר' חנני' בר שלמיא משמיה דרב אמר, אף קשר של תפילין, ער זאל אויך וויסן וויאזוי צו מאכן די ד' פון תפילין, און ברכת חתנים, צו וויסן די ברכות, די שבע ברכות. אינטערסאנט, דער מאירי שרייבט, וירגיל עצמו בהן כשידע לאומרן בעריבות. practice, זאלסט וויסן עפעס א שיינע תנועה, זאלסט האבן עפעס א שיינע ניגון, מ'גייט דיך אויפרופן פאר ברכה אחריתא, מ'גייט דאך שוין יא די ברכה, get the most out of it, זאלסטו זאגן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, וציצית זאל ער וויסן וויאזוי צוצובינדן די ציצית. so די אלע זאכן וואס מ'רעכנט דא אויס, דארף א תלמיד חכם וויסן, און אז נישט גייען מענטשן זאגן אז ער איז נישט קיין real תלמיד חכם. נאר ס'איז אינטערעסאנט, איינער פון די ראשונים האט געשריבן א גאנצע ספר אויף דעם, די ספר העיטור איז געשריבן אויף די ליסט, כתיבה, שטרות און אלע זאכן וואס האבן צוטון מיט דעם, שחיטה, מילה, תפילין, ברכת חתנים, ציצית, דאס איז די הקדמה, אזוי שרייבט אין הקדמה, פאר דעם האט ער געשריבן די ספר צו די הלכות, now ס'מיינט נישט אז מ'גייט ארויסגעבן א rabbi's course, מ'גייט לערנען די הלכות, okay he's a certified rabbi, ניין, איינער וואס איז א תלמיד חכם זאל זיך לערנען די הלכות, איז כדאי ער זאל דאס אויך וויסן, דאס קען משלים זיין, אבער נישט א חבד שליח דארף וויסן די אלע הלכות, correct, אבער מ'דארף זיין א תלמיד חכם אויך, ס'איז נישט גענוג נאר די הלכות, plus מ'דארף דאס אויך וויסן. ואידך, רב יהודה האט נאר בשם רב האט געזאגט נאר כתיבה שחיטה ומילה, און פארוואס ער האט נישט גערעכנט די קשר של תפילין ברכת חתנים מיט ציצית, why did he break off? זאגט די גמרא הני שכיחין, די דריי, די קשר של תפילין ברכת חתנים מיט ציצית זענען סאך מער common, אויב אזוי ווייסט שוין, רוב מענטשן ווייסן שוין ווי אזוי עס צו טון, ער איז א בקי naturally, כתיבה שחיטה און מילה דאס איז זאכן וואס זענען נישט אזוי common אין א שטאט און נישט אלעמאל האט מען עס געדארפט וויסן, ס'איז געווען אנדערע מענטשן אפשר, ממילא האט ער אנגעזאגט מען זאל עס קענען. און אלס ווייסט מען אז רב יהודה איז קודם געווען א תלמיד פון רב, ווען רב איז נפטר געווארן איז ער אריבער געגאנגען צו שמואל, so האבן דא איין גמרא איינס לעבן צווייטן, די ערשטע גמרא איז געווען אמר רב יהודה אמר רב, די צווייטע איז אמר רב יהודה אמר שמואל. כל טבח שאינו יודע הלכות שחיטה, א שוחט וואס קען נישט הלכות שחיטה, אסור לאכול משחיטתו, ווייל קען זיין ער האט געשחט'ן א שחיטה פסולה. דער רמב ם שרייבט א לשון והרי זו קרובה לספק נבילה. א איינער וואס איז נישט קיין experienced שוחט, ער קען נישט הלכות שחיטה, איז chances זענען מסתמא גייט עס זיין א issue פון נבילה. so even אונז האבן שוין געלערנט אויבן אז רוב מצויין אצל שחיטה איז מומחין הן, דאס איז ווען דו ווייסט נישט אויב ער איז א בקי אדער נישט, דאן זאג איך מסתמא, דו האלטסט שוין נאכדעם מסתמא האט ער געוואוסט, אבער אויב דו ווייסט זיכער מיט א פעסטקייט ער קען נישט די הלכות, טאר מען נישט עסן פון אים. so די ערשטע מאל א יונגערמאן כאפט אן א מעסער, ער קען נאכנישט די הלכות, זאל מען נישט עסן פון אים, ס'איז א פראבלעם. אויך, מען זעט פון די גמרות לערנט מען ארויס אז מען דארף האבן א כתב קבלה, מען דארף האבן א official כתב קבלה, אבער טאמער קען ער נישט הלכות שחיטה, even though ער שטעלט זיך אוועק און ער זאגט I'm ready to do it און he does it, שעכט ווי א pro, טאר מען נאכנישט עסן דערוועגן. פארוואס? ווייל אלו הן הלכות שחיטה, דאס זענען די הלכות פון שחיטה ווי מען קען צוקומען צו פראבלעמען. שיעור, טאמער האט אנגעהויבן שעכטן און ער האט אנגעהויבן, ער האט זיך גענומען א break אינמיטן, געכאפט א puff פון א ציגערעטל אינמיטן שעכטן, אינמיטן דרייען די מעסער, כאפט א puff פון א ציגערעטל, דאס איז אבער ס'איז גענוג לאנג, די break איז געווען גענוג לאנג וויפיל ס'וואלט געדארפט נעמען צו שעכטן, אדער דרסה, טאמער ער נעמט נישט די מעסער הין און צוריק just ער push ט די weight פון די מעסער, זיין body weight push ט עס אראפ מיט דעם שעכט ער, אדער חלדה, אויב ער שעכט פון א אופן ער גייט צווישן די צוויי סימנים, און נאכדעם ס'איז צוגעדעקט, און נאכדעם דרייט ער די מעסער און ער שעכט יעצט. קומט אויס די מעסער was covered ביי די סימנים, הגרמא, טאמער ער שעכט above, העכער ווי די פלאץ ווי מען דארף שעכטן, ס'איז דא א limit ווי די פון ווי די window איז ווי מען קען שעכטן פון אויבן ביז אונטן, right? לאמיר זאגן פון די Adam's apple פון די בהמה towards די bottom איז ממש פאר ס'גייט אריין צו די לונגען. טאמער האט ער געשאכטן גלייך נאכדעם, אדער ועיקר אויב ס'דא א פגימה אין די מעסער און ער געט א רייס, דאס איז נישט קיין כשר'ע שחיטה, ס'דארף מען קענען די הלכות. פרעגט גמרא מאי קא משמע לן, כולהו תנינא, די אלע משנה'ס, די אלע הלכות שטייט שוין אין די משנה, דף י"ח עמוד א', ל' עמוד ב', ל' ב' עמוד א', אלץ הלכות וואס שטייען אין א משנה, וואס האט ער דא מחדש געווען? שמואל וויל דא זאגן זאכן פון א משנה? זאגט גמרא לא צריכא. ששחט לפנינו שתיים ושלש פעמים, ער האט געשחט'ן אין front פון א בקי, ס'איז געווען א עומד על גביו, ער האט געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ושחט שפיר, he passed the test with flying colors. אויב אזוי מאי דטעמא מידי אידך שחט שפיר, האי נמי שחט שפיר, היות די אנדערע שחיטות זענען געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, so יעצט ווען ער איז אליינס, he's trying on his own, זאל מען אים trust ן? קא משמע לן ניין, זאגט שמואל איך קען נישט, ווייל כיוון דלא גמר היות ער איז נאכנישט קיין בקי אין די הלכות, זימנין דשהי ודריס ולא ידע, ער גייט אפילו נישט וויסן ער האט געמאכט א פראבלעם, אויב אזוי לאז אים נישט אליינס שעכטן, עס נישט פון די שחיטה טאמער ער איז נישט קיין בקי. ואמר רב יהודה אמר ר' אמר שמואל, הטבח צריך שיבדוק בסימנים, ער דארף טשעקן די קנה און די ושט לאחר שחיטה, צו זען אויב מען האט געשאכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, נאר דאס איז אלץ ביי א בהמה, א בהמה דארף מען טשעקן ביידע סימנים, ביי א פייגל איז גענוג צו טשעקן איין סימן, ביי א עוף, ביי א chicken איז גענוג צו טשעקן איין סימן. אמר רב יוסף, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא לגבי א משנה גראדע, דף ל"ב עמוד א', לגבי די פסול פון שהייה פון זיך פארזוימען, רבי שמעון אומר אם שהה כדי ביקור ווי לאנג ס'נעמט צו טשעקן די מעסער, דעמאלס איז די שחיטה פסולה. מאי לאו, וואס לכאורה מיינט ער צו זאגן, וואס מיינט ער צו טשעקן, כדי ביקור סימנים צו זען אויב מ'האט געשאכטן די סימנים אזוי ווי ס'דארף צו זיין נאך די שחיטה, אויב מ'האט געשאכטן רוב. איז משמע פון רבי שמעון אז מ'דארף טשעקן די סימנים, אזוי ווי רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון שמואל. so זעהן מיר טאקע א מקור אז מ'דארף טשעקן די סימנים. אמר ליה אביי, לא, ס'מיינט נישט דווקא כדי ביקור סימנים, ברענג נישט קיין ראיה פון דעם. הכי אמר רבי יוחנן, ווי לאנג דארף זיין כדי ביקור? כדי ביקור חכם. מ'זאל גיין צו א חכם צו טשעקן די מעסער, די רב פון די שטאט, פאר די שחיטה צו זען טאמער ס'נישטא קיין פגימות אין די סכין און ממילא דאס איז די זמן שיעור וואס וואלט גע'פסל'ט א קרבן. פרעגט די גמרא אם כן אויב אזוי דנתת דבריך לשיעורים טאמער זאגסט מ'דארף גיין צו די רב, איין שלאכט הויז קען זיין אנהייב פון שטאט די רב וואוינט די אנדערע עק פון שטאט, איינמאל קען די שלאכט הויז זיין אינמיטן שטאט, די רב קען וואוינען ערגעץ אנדערש, so ס'ווענדט זיך וועלכע רב רעדסטו וועגן, you giving everybody לויט זיין local rabbi, ask your local orthodox rabbi you gonna get into problems. טאמער זמן שהייה איז גע base ט ווי לאנג ס'נעמט צו גיין צום רב, you gonna get into issues, אלא זאגט די גמרא כדי ביקור טבח חכם, מ'רעדט די שוחט אליינס ער איז א תלמיד חכם, ער איז די גרעסטע רב די גרעסטע תנא קמא אין די שטאט, אויב אזוי קען ער אליינס טשעקן זיין מעסער, ער דארף נישט גיין צו א חכם עס צו טשעקן, so איז די שיעור ווי לאנג ס'נעמט צו טשעקן די מעסער דאס איז א set rate, so even האסטו קליינע מעסערס און גרויסע מעסערס, so וועלכע מעסער גייסטו according to what שיעור, די קלענסטע מעסער וואס מ'קען שעכטן מיט, דאס איז די שיעור וויפיל ווי לאנג מ'דארף ווארטן דאס זאל זיין א שיעור צו פסל'ן די קרבן. okay, back to די עיקר מימרא פון רבי יהודה בשם שמואל, אז מען דארף, די שוחט דארף טשעקן די סימנים נאך די שחיטה, צו זען אויב מען האט געשחט'ן רוב. ביי די כפרות ערב יום כיפור קען מען זען די זעלבע זאך, די שוחט נאכדעם וואס ער שעכט, פאפט ער ארויס די סימנים, right? צו זען, צו מאכן זיכער, right? ס'איז אזוי ווי א, ברענגט עס ארויס, צו מאכן זיכער אז ס'איז געשחט'ן רוב פון די סימנים. וואס וועט זיין לא בדק, אויב ער האט נישט געטשעקט לאחר שחיטה, און יעצט קען מען שוין נישט, די chicken איז שוין נישט דא, מאי וואס איז די הלכה? רבי אליעזר בן אנטיגנוס בשם רבי אלעזר ברבי ינאי אומר, טאמער האט ער נישט געטשעקט די בהמה טריפה ואסורה באכילה, so ס'האט א דין אזוי ווי א טריפה וואס איז אסור באכילה אבער ס'איז נישט מטמא טומאת נבילה. ווייל even though ס'איז דא די שמונה שרצים וואס זענען מטמא, לאמיר געדענקען די כלל, טאמער any סארט גרויסע חיה, כ'רעד נישט וועגן א bug, א גרויסע חיה וואס איז געשטארבן, ס'איז א נבילה, נבילה איז מטמא. א שחיטה takes away די פראבלעם אוו נבילה, אוו נבילה, so ס'איז נישט מטמא, ס'איז אסור צו עסן. לאמיר זאגן דער געשאכטן ס'איז א טרייפה, מ'קען עס נישט עסן, אבער די פראבלעם פון נבילה איז gone. שחיטה נעמט אוועק די פראבלעם פון נבילה. so ממילא, מ'האט געשאכטן טרייפה, ואסורה באכילה, זאגט רבי ינאי, זאגט רבי אלעזר בן רבי ינאי, אז ס'איז א טרייפה, מ'טאר עס נישט עסן, אבער ס'איז נישט מטמא טומאת נבילה. במתניתא תנא אין א ברייתא האט מען געלערנט, נבילה ומטמא במשא ס'איז יא מטמא. וואס איז די סברת המחלוקת? במאי קא מיפלגי בדרב הונא? דאמר רב הונא האט געזאגט, בהמה בחייה בחזקת איסור עומדת. אונז ווייסן ביי בהמה לעבעדיגייט איז בחזקת איסור. פארוואס? ווייל דא די איסור פון אבר מן החי. ס'איז אסור באכילה. so טאמער איז דא א ספק אין די שחיטה טאמער ס'איז כשר אדער נישט גיי איך צוריק גיין צו די original חזקה און ממילא איז עס אסור. קענסט עס נישט מתיר זיין ביז דו וועסט וויסן עד שיוודע לך במה נשחטו אז ס'איז געשחט'ן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. טאמער האלט מען אבער נשחטו מ'האלט שוין נאך די שחיטה, ס'איז יעצט געווארן מותר לאכילה, יעצט איז דא א ספק, קען זיין ס'איז א טריפה, הרי היא בחזקת היתר, איז די status. ווען דו ווייסט נישט איז בחזקת היתר, עד שיוודע לך במה נטרפה ביז דו וועסט וויסן מיט וואס ס'איז געווארן א טרייפה. אויב אזוי, רב הונא, די סברה פון רב הונא איז מחלוקת רבי אלעזר ברבי ינאי און די תנא פון די ברייתא. מר סבר, די תנא פון די ברייתא האלט די בהמה וואס האסט נישט בודק געווען בחזקת איסור קיימא איז בחזקת איסור ווייל דו ווייסט נאך נישט זיכער געשאכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין אזוי רב הונא האט געזאגט. והשתא מתה היא, יעצט איז א שטיק נבילה ווייל מספק גייטס בחזקת איסור וואס מ'האט נישט געשאכטן איז מטמא אזוי ווי א דין נבילה. און מר סבר רבי אלעזר ברבי ינאי האט געהאלטן בחזקת איסור אמרינן, מ'זאגט טאקע ס'איז בחזקת איסור, ס'איז געווען א אבר מן החי פריער, אבער בחזקת טומאה לא אמרינן, מ'זאגט נישט אז ס'האט א דין, ס'איז טאקע אסור באכילה, אבער נישט ס'זאל האבן א דין אזוי ווי א נבילה און ממילא איז עס נישט מטמא. אויף די חי די חזקת טומאה האט עס נישט ממילא איז נישט איז נישט מטמא. סאו לסבר את האוזן. די צד הראשון די ברייתא האלט, איך קוק אן אויף די חזקה, וואס איז געווען די מציאות פאר די שחיטה? ביז יעצט איז די בהמה געווען לעבעדיג, יעצט איז עס טויט. היות ס'איז נישט קלאר געווארן אז ס'איז געשאכטן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, קוק איך אן אזוי ווי עס איז א לעבעדיגע בהמה וואס איז געשטארבן, וואס די דין איז, א לעבעדיגע בהמה וואס איז געשטארבן, ס'איז א דין אזוי ווי א נבילה, אויב אזוי איז עס מטמא. רבי אלעזר ברבי ינאי האלט איך גיי נאך די חזקה פון איסור. וואס איז די חזקה פון איסור וואס איז געווען ביז יעצט? געווען אסור אלס אבר מן החי, ס'איז אסור באכילה, אבער ס'איז נישט מטמא. ממילא די איסור איז continuing ווייטער, ס'איז אסור, אבער ס'איז נישט מטמא. טיף האבן געלערנט אויבן, אמר רב הונא, בהמה בחייה בחזקת איסור עומדת, עד שיוודע לך במה נשחטה. נשחטה איינמאל מ'האט שוין גע'שחט'ן, בחזקת היתר עומדת, עד שיוודע לך במה נטרפה. פרעגט די גמרא, ולימא זאל, פארוואס זאגט ער עס נישט רב הונא סתם אזוי, נשחטה הותרה, פארוואס דארף ער צולייגן בחזקת, וואס גייט מיך אן חזקה, האסט גע'שחט'ן איז עס כשר, דער לשון חזקה איז ווען ס'דא א ספק, איך לייג עס אוועק, okay איך גיי נישט קוקן אויף די צד אויף נישט, איך גיי עס לייגן אויף די חזקה, היות ס'איז גע'שחט'ן געווארן, ס'איז נישטא קיין ספק אין די שחיטה, אוודאי איז עס מותר, איך דארף נישט קיין חזקה. זאגט די גמרא קא משמע לן, דאף על גב דאית ליה בה ריעותא, even though ס'איז יעצט דא א technical issue, ס'איז דא א פראבלעם, מיט דעם אלעם איז עס מותר, ווייל ס'איז נאך אלץ בחזקת היתר, ווייל סתם בהמה איז נישט קיין טרייף. וואסערע סארט issue arise? כדבעי מיניה רב אבא מרב הונא, בא זאב ונטל מיניה מעיים. ס'איז געקומען א וואלף און האט אוועקגעכאפט א שטיקעלע פון די קישקעס. מאי, וואס איז יעצט די הלכה? בין איך חושש קען זיין דארט אין די קישקעס איז געווען א פראבלעם וואס האט געמאכט א טרייפה, און ממילא דארף איך מיך זארגן אדער נישט. so די פראבלעם פארשטיי איך נישט לכאו' ווי ס'דארף צו זיין, זאגט די גמרא נטל הא ליתנהו, ס'איז נאך נישט דא, so ס'איז נישט שייך עס בודק צו זיין, so היות אונז זעהן מיר נישט קיין שום ריעותא אין די בהמה, ס'איז נישט וואסערע ספק איז דא, פארוואס זאל מען חושש זיין ס'איז נישט כשר, אויב it's gone there's no reason חושש צו זיין אז ס'איז א issue, אלא זאגט די גמרא ניין, נקב מיניה מים, דער וואלף האט געביסן, ס'איז יעצט דא א לאך, מאי וואס איז די הלכה, אונז זעהן מיר יעצט די שטיקל קישקע איז דא, און ס'איז דא א לאך, צו זאג איך אז דער וואלף האט געמאכט די לאך, ס'איז געווען כשר פריער, אדער די לאך איז שוין דארט געווען פריער? פרעגט די גמרא נקב, הא קא חזינן דאינקבינהו, האסט דאך געזען ווי ער האט אריינגעביסן, פריער איז עס געווען גאנץ, אויב אזוי there's no ריעותא אין די קישקעס, אויב די וואלף האט עס געטון נאך די שחיטה, there's no reason צו מאכן פאר א טרייפה. אלא זאגט די גמרא נטלן, ער די וואלף האט עס גענומען מיט זיינע ציינער, והחזירן ער האט עס צוריק געברענגט כשנקבן, און ס'איז יעצט דא א לאך דארט, נאר איך ווייס נישט אויב די לאך איז געווען פון די ציין פון די וואלף, אדער ס'איז שוין דארט געווען פון פריער בחיים און ממילא איז א טרייפה. so מאי, מי חיישינן שמא במקום נקב נקב, קען זיין די וואלף האט געמאכט די לאך אין די פלאץ ווי די לאך איז שוין געווען פריער, ס'איז געווען א טרייפה, ער האט אריינגעביסן דארט אין די לאך, אויב אזוי איז עס בחזקת טרייפה, אויב לא, איך בין נישט חושש, איך זאג ניין, די לאך איז געקומען פון די וואלף, די בהמה איז כשר. אמר ליה רב הונא געזאגט רב אבא אין חוששין שמא במקום נקב נקב, ניין איך זאג אז די, כ'בין נישט חושש אז ער האט פונקט געלייגט אויף א לאך, נאר איך זאג די ווער האט געמאכט די לאך, דער וואלף און ממילא די פלייש מותר. קומט אויס, דאס האט רב הונא געזאגט אין די פריערדיגע מימרא אז היות ס'איז גע'שחט'ן געווארן כראוי, אויב אזוי איז בחזקת היתר, so יעצט האסטו א ספק טריפות דורך א לאך פון א וואלף, וואס איך ווייס נישט אויב ס'איז דא געווען פריער אדער נישט, אדער טאמער ס'איז נאר געווען פריער איז עס א טריפה, טאמער ס'איז געקומען נאכדעם איז עס נישט קיין טריפה, לייג איך עס אויף חזקת פון היתר און איך מעג עס עסן. הייסט ווייך, כ'וועל פרעגן א קשיא פון א ברייתא. ראה ציפור המנקר בתאנה, מ'זעט א פייגל וואס גראבט אריין, גריבלט אריין אריין אין א פייג, ועכבר המנקר באבטיחים, א מייז וואס מאכט לעכער אין א watermelon, ט עמוד ב', חוששין שמא ממקום נקב נקב, האב איך מורא, קען זיין ער מאכט די לאך, ס'איז דאך געווען א שלאנג וואס האט אריינגעלייגט poison פריער, יעצט קומט די חיות און מאכן ווייטער, גראבן ווייטער אויף די לאך. so even though אונז זעהן מיר די פייגל און די מייז מאכן יעצט פריש, מאכן יעצט די לאך, בין איך נאך אלץ חושש קען זיין א שלאנג איז דארט געווען פריער, זעהן מיר אין די ברייתא מ'איז יא חושש שמא במקום נקב נקב, אפילו ס'איז דא א לאך, איך האב מורא אז קען זיין ער האט גרעסער געמאכט די לאך, מ'דארף חושש זיין, פון רב הונא האט געזאגט מ'דארף נישט חושש זיין. אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו רב אבא, מי קא מדמית איסורא לסכנתא? What are you comparing איסור versus סכנה? די פראבלעם מיט די שלאנג איז א פראבלעם פון סכנה, סכנה איז שאני, ביי א שלאנג דארף מען מורא האבן, קען זיין even though ס'איז בחזקת היתר, סכנת נפשות טאמער א שלאנג האט עס געגעסן ממילא פאר דעם איז מען מחמיר. So די חילוק צווישן ספק איסור צו ספק סכנה איז דא וואס זאגן ביי איסור אפילו אויב באמת די בהמה איז א טרייף און ער האט עס געגעסן איז ער נישט עובר פאר עבירה ווייל על פי דין מעג מען זיך פארלאזן אויף רוב אויף א חזקה, איינער וואס איז careful, ער האט זיך פארלאזט אויף די רוב ער האט געטון וואס די תורה הייסט, די זעלבע תורה וואס זאגט מען זאל נישט עסן קיין טרייפות זאגט אז דו מעגסט זיך פארלאזן אויף רוב אדער אויף חזקה. עס קומט סכנת נפשות, that's not gonna help you. אז דו עסט poison you have a issue. די חתם סופר אויף שולחן ערוך זאגט even though מען קען נישט צוגלייכן די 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 שיעורי ביטול צווישן איסור און סכנה, און בשר און חלב אויב ס'ווערט אויסגעמישט ס'וועט בטל ווערן, עס גייט נישט ווערן אסור מיט די שיעור, אבער בשר ודגים וואס דארט איז א שאלה פון סכנה איז קען זיין אז ס'וועט נישט בטל ווערן, די שיעור ביטול וועט נישט apply ען צווישן פיש און צווישן צווישן פיש און פיש און פלייש ווייל סכנתא איז הארבער, חמירא סכנתא מאיסורא. די היינטיגע צייטן איז דא plenty מאכלים וואס שטייט כשר פארעווע, אבער לגבי די allergy information וועט נאך אלץ שטיין ס'איז דא מילך דארטן. שטיין שטייט דאך פארעווע, וויאזוי קען זיין ביידע? יא ס'דא א דקות'דיגע amount פון מילך. נאר לגבי דיני מילכיגס איז עס נישט קיין issue, אבער טאמער איז א קינד וואס איז allergic צו עפעס עסן, קען ער האבן סכנת נפשות ממש, כ'ווייס א אינגערמאן וואס האט געגעסן ice cream שטאנען אין פארעווע, ער האט זיך געטראפן אין שפיטאל מיט א allergic reaction, א severe allergic reaction. ס'שטייט דאך פארעווע, נישט קיין חילוק, אבער טאמער דארפסט קוקן אויף די allergy ingredients, קען נאך אלץ זיין די חדר חמירא סכנתא מאיסורא ממש די הלכה. אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט צו רב הונא, מאי שנא ספק סכנתא לחומרא, פארוואס איז מען אזוי מחמיר ביי א ספק סכנה, ספיקא איסורא נמי לחומרא, לויט טייל איז דאך א ספק דאורייתא, א ספק דאורייתא, ס'איז א ספק, א קליינע ספק, אבער וואלט מען געדארפט מחמיר זיין. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, לא שאני בי איסורא דסכנתא, דו זעסט נישט קיין חילוק צווישן ספק איסור צו ספק סכנה, והא אילו ספק טומאה ברשות הרבים, ווען ס'דא א ספק טומאה אין רשות הרבים זעסטו ספיקו טהור, ווייל איך גיי לקולא לגבי די איסור. ואילו ספק מים מגולין, מ'האט איבערגעלאזט א barrel of water און נישט צוגעדעקטערהייט, מ'האט מורא א שלאנג האט אריינגעלייגט דארטן די poison, אסורין איז עס אסור. זעסטו ביי ספק סכנה בין איך מחמיר מער ווי א ספק איסור, ממש אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. אמר ליה האט רבא געזאגט צו אביי, התם ביי די ספק טומאה ברשות הרבים, הלכתא גמירי לה מסוטה, מ'לערנט עס ארויס פון א סוטה, א פרוי וואס מ'האט געווארנט זאל זיך נישט באהאלטן, ס'הייסט די תורה רופט עס אן א דין טומאה. זי האט זיך מטמא געווען. מה סוטה ברשות היחיד, די גאנצע דין סוטה איז only applicable אויף א באהאלטענע פלאץ, א שטילע פלאץ, רשות היחיד, אויף טומאה ברשות היחיד איז די טומאה אויך נאר ברשות היחיד, און ממילא לערן איך ארויס אז ספק סכנה און ספק טומאה ברשות הרבים איז נישט קיין issue. So די גזירת הכתוב איז מיקל צו זיין ביי טומאה ברשות הרבים. קענסט נישט ארויסלערנען אז ספק איסור איז גרינגער ווי ספק סכנה, פארקערט, די ספק טומאה ברשות היחיד איז טמא, מ'איז מחמיר מיט דעם, און די זעלבע זאך ביי יעדע ספק איסור וואס מ'גייט לחומרא, וויאזוי ווייסטו מ'קען מיקל זיין ביי ספק איסור מער פון ספק סכנה? וואס רב שמעון האט רבא געפרעגט, האט רב שמעון געפרעגט א קשיא אויף רבא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט, שרץ, מ'האט געטראפן א טויטע שרץ פון די שמונה שרצים, בפי חולדה אין די מויל פון א weasel, וחולדה מהלכת על גבי כיכרות של תרומה, די weasel walk ט אדורך מיט די on top פון תרומה, וספק נגע ספק לא נגע, ס'איז א שאלה טאמער די tail פון די שרץ האט גע touch ט די. די ברויטן פון תרומה פון אונטן. Now, די weasel אליינס איז נישט מטמא, אפילו אויב ס'איז פון די שמונה שרצים, ווייל א לעבעדיגע בעל חי איז נישט מטמא, נישט קיין חילוק וועלכע בהמה, א דבר אחר, א ח ז י ר וועט אדורך walk ן אויף תרומה, וועט עס נישט מטמא זיין, א לעבעדיגע בעל חי קען נישט מטמא זיין, די שאלה איז וועגן די טויטע שרץ וואס ליגט אין זיין מויל, טאמער די tail האט גע touch ט צו נישט, ספק לא נגע ספיקו טהור, איז די ספק טהור אפילו אין רשות היחיד. ואילו ספק מים מגולין, אסורין, זעסט דאך חמירא סכנתא מאיסורא. ס'איז גמרא התם נמי הלכתא גמירי לה מסוטה, מה סוטה דבר שיש בו דעת לישאל, מ'רעדט דאך וועגן א פרוי, א human being, קענסטו פרעגן אויב זי האט זיך, קענסט זי אויספרעגן טאמער זי האט זיך מטמא געווען אדער נישט. אף הכא נמי, אזוי אויך דא, ווייל יעדע ספק טומאה ברשות היחיד וואס איז טמא, דבר שיש בו דעת לישאל, לאמיר זאגן א מענטש אויב ס'האט גע touch ט די טומאה פון א שרץ אויף נבילה, אבער ברויט וואס איז א ספק אויב די שרץ האט עס גע touch ט, די ברויט קענסטו גארנישט פרעגן, קענסט פרעגן ער וועט דיך נישט ענטפערן, איז די ספק טהור אפילו ברשות היחיד. היות א גזירת הכתוב, אויב אזוי קענסטו מיר שוין נישט ברענגען קיין ראיה, חמירא סכנתא מאיסורא. So רב אשי doesn't give up, I'll try to bring you another פון א צווייטע ברייתא. אמר רב אשי תא שמע, אונז האבן געלערנט צלוחית, א די דזשאר פון מים חיים, פון די מים מעין וואס מען דארף האבן פאר די פרה אדומה פאר די מי חטאת, וואס מ'איז מטמא דעם א טמא מת, שהניחה מגולה, מ'האט עס געלאזט אויף אויפגעדעקט נישט מיט קיין דעקל, ובא, ער קומט צוריק א שעה שפעטער, ומצאה מכוסה, א צווייטער מענטש האט עס צוגעדעקט, ס'איז געווען אויפגעדעקט, now it's covered. איז די הלכה טמאה איז ס'טמא, פארוואס? שאני אומר אדם טמא נכנס לשם וכיסה, there's a big possibility, די מענטש וואס האט עס צוגעדעקט איז געווען טמא, אויב אזוי איז די וואסער געווארן פסול, ס'איז שוין מער נישט קיין כשר'ע מי חטאת. הניחה מכוסה, איבערגעלאזט צוגעדעקטערהייט, אן א seal obviously, ובא ומצאה מגולה, ער קומט און ער טרעפט עס אפענערהייט, אם יכולה חולדה לשתות ממנו, אויב א מייז האט געקענט טרינקען פון די וואסער, או נחש אדער א שלאנג, לדברי רבן גמליאל, לויט רבן גמליאל אז א שלאנג האט די זעלבע דין אזוי ווי א חולדה, או שירד בה טל בלילה, עס איז אראפגעקומען טל ביינאכט, איז די הלכה פסולה איז עס פסול אבער עס איז נישט מטמא. so די מ'לערנט ארויס די דין אין א משנה מסכת פרה, ווען א חולדה טרינקט איז הייסט עס אזוי ווי איינמאל ער האט געטרינקען דערפון איז אזוי ווי מ'האט שוין געטון א מלאכה פון דעם, און די ווייל ער האט געטרינקען דערמיט איז considered וואסער וואס איז נישט פריש פריש מ'האט שוין געטון עפעס דערמיט, און די חולדה האט א געוואוינהייט ווען ער טרינקט שפייט ער אויס אביסל צוריק, so היות ס'איז שוין צוריק אריינגעשפיגן געווארן איז שוין נישט קיין מים חיים, אויב אזוי איז עס א פראבלעם. so ס'איז דא א מחלוקת טאמער די די צווייטע חיה די נחש טוט אויך אזוי, פארדעם האלט רבן גמליאל אז דאס qualifies אזוי ווי די חולדה disqualifies די וואסער. יעצט די טל איז א פראבלעם ווייל ס'איז נישט מים חיים. טל, טאמער ס'איז געווען אפען, ס'איז אדורך די נאכט און ס'איז דא טל אויף די גאנצע געגנט, עט עס אויך זיין א פראבלעם. ס'איז א ספק טאמער די טל איז אריין, אויב אזוי פסולה איז פסול פאר מי חטאת אבער ס'איז נישט מטמא. ואמר רבי יהושע בן לוי, מאי טעם, פארוואס איז מען נישט חושש אין די סיפא ווען מ'האט געלאזט די דזשאר צוגעדעקטערהייט, מ'האט עס געטראפן אויפגעדעקט, קען זיין א מענטש, די מענטש וואס האט עס געטאטשט איז געווען טמא, אזוי ווי אין די רישא ביסטו חושש קען זיין די מענטש וואס האט עס געטאטשט האט עס מטמא געווען, פארוואס ווען ס'איז געווען צוגעדעקט און מ'האט עס יעצט געטראפן אפן האט מען נישט מורא? פארקערט, אזוי ווי ווען מ'האט עס געלאזט אפן, מ'האט עס געטראפן צוגעדעקט האסטו חושש געווען, זאל מען אויכעט חושש זיין ווען מ'האט עס געלאזט צוגעדעקט מ'האט עס יעצט געטראפן אפן, ס'זאל זיין א פראבלעם, מפני שדרכן י' עמוד א' שדרכן של שרצים לגלות ואין דרכן לכסות, די שרצים מאכן אויף jars און זיי מאכן עס אבער נישט צו, so אין די רישא וואס איז געווען אפן מ'האט עס געטראפן צוגעדעקטערהייט, היות נישטא קיין דרך פון שרצים, זיי האבן נישט די capabilities פון עס קענען צודעקן, איז עס זיכער געווען א human being וואס האט עס צוגעמאכט, אויב אזוי האב איך מורא קען זיין ס'איז געווען טמא. so ס'איז דא צוויי choices, א מענטש וואס איז געווען ריין, א מענטש וואס איז געווען טמא, it's א fifty fifty, גיי איך לחומרא איך גיי עס רעכענען פאר טמא. מה שאין כן די סיפא, די דזשאר איז געווען פארמאכט, מ'האט עס געטראפן אויפגעדעקט, יעצט איז שוין דא דריי זאכן וואס קען זיין, אדער א בעל חי, אדער א מענטש, און די מענטש אליינס קען עס זיין א מענטש וואס איז טהור אדער א מענטש וואס איז טמא. so two out of the three וואלטן נישט געמאכט קיין פראבלעם. פארדעם גיי איך מיקל זיין. כ'גיי נאך די רוב און כ'גיי קענען מיקל זיין. זעה מיר אבער ביי א ספק גיי איך מיקל זיין אויף די רוב מטהר צו זיין. so די מ'נעמט ארויס די ווערטער ינמא טעמא דהניחה מגולה ובא ומצאה מכוסה מכוסה ובא ומצאה מגולה. הא מצאה, דא הייבט מען אן ווייטער, הא מצאה כמו שהניחה, מ'האט עס געלאזט אויפגעדעקטערהייט, מען האט עס געטראפן, ס'איז ווייטער געווען אויפגעדעקטערהייט, לא טומאה איכא ולא פסילה איכא, ס'איז נישטא קיין פראבלעם, כ'האב נישט מורא נישט פאר קיין מענטש, נישט פאר קיין שרצים, זעה איך איך בין מיקל ביי ספק טומאה, אבער ס'גייט זיין פסול, again, לא טומאה איכא ולא פסילה איכא, בין איך מיקל ביי ספק טומאה און ביי ספק פסול, ואילו ספק מים מגולים, אסורין. ווען דו האסט אפן געלאזט וואסער וואס דו ווילסט טרינקען, פארלאז זיך נישט אויף די רוב, איך גיי נישט זאגן אז א מענטש האט עס אויפגעדעקט אדער אנדערע שרצים, איך האב מורא אז קען זיין א שלאנג איז דא געווען, און ממילא איז מען חושש אז מען האט איבערגעלאזט א זאך וואס איז אפן אזוי לאנג וואס א שלאנג האט געקענט קומען, even though מען האט עס געטראפן exactly אויפן פלאץ ווי עס איז געווען, ס'איז טרוקן ארום און ארום, זעסטו ביי א סכנה בין איך מחמיר מער ווי לגבי א איסור, שמע מינה, חמירא סכנתא מאיסורא, זעסטו פון דא א ראיה אזוי ווי רב הונא האט געזאגט, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה אז חמירא סכנתא מאיסורא, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. so למעלה למסקנא, אזוי איז צום געלערנט לגבי סכנה איז מען מורה, קען זיין במקום נקב נקב, קען זיין ממש דארטן האט ער יא אריינגעביסן, לגבי איסור גייט מען נישט חושש זיין, און ממילא לגבי די בני מעיים וואס די זאב האט געמאכט א לאך נאך די שחיטה, גייט מען לגבי סכנה דארף מען חושש זיין, אבער דא איז נישט שייך קיין סכנה ממילא וועט מען קענען מיקל זיין. תנן התם האבן געלערנט דארטן א משנה מסכת תרומות, שלושה משקין אסורים משום גילוי, ס'דא דריי סארט וואסערן וואס זענען א פראבלעם אויב מ'האט עס אויפגעדעקט, מים ויין וחלב, דאס זענען זאכן וואס דער נחש עט קומען און זיך צוטשעפענען ממילא דארף מען חושש זיין, אנדערע משקאות דארף מען נישט חושש זיין. כמה ישהו ויהיו אסורים, ווי לאנג דארף עס ליגן אפען וואס זאל האבן א פראבלעם אז קען זיין די שלאנג איז געקומען, כדי שיצא הרחש די שלאנג די שרץ whatever איז זאל די קריכעדיגע זאך ממקום קרוב וישתה פון א נאנטע פלאץ און ערטרינקען, וכמה מקום קרוב, אמר רבי יצחק בריה דרב יהודה כדי שיצא מתחת אוזן כלי וישתה ער זאל ארויסקומען פון אונטער די טאמער די לאך איז פונקט אונטער די כלי ער זאל קענען קומען און טרינקען. ישתה הא קא חזי ליה אויב ער טרינקט זעסטו דאך what's the issue אויב ער זעסט נישט דארטן קיין שלאנג obviously איז ער נישטא געווען אלא נאר וואס דען ישתה ויחזור לחורו גענוג צייט ער זאל קענען ארויסקומען און צוריק גיין דעמאלס דארף מען חושש זיין טאמער ס'איז ווייניגער פון דעם דארף מען נישט חושש זיין און נאר א גוטע וואך thank you for listening.